Оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийии интэриэһинэй, умсугутуулаах уонна ураты. Иитэр-үөрэтэр суолталаах үлэ буолар. Бу күннэргэ Тааттаҕа сайыҥҥы лааҕырдар үлэлэрин түмүгүн таһаардылар, инники былааннары сүбэлэстилэр, кэпсэттилэр. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Тааттатааҕы эдэр натуралистар станциялара оҕону үлэнэн иитэр, айылҕаҕа харыстабыллаах сыһыаны, сири кытта үлэҕэ сатабылы иҥэрэр соругу тутуһан үлэлиир. Саас эрдэттэн араскы тартарыттан саҕалаан, бэйэлэрэ уу кутан бүөбэйдээн сайынын сыыс ыраастаан, күһүнүн үүнүү хомуйан оҕолор үлэ үтүө түмүгүттэн астыналлар. Киһини киһи оҥорбут үлэ буоллаҕа дии. Ону бу оҕолор манна үлэлиир кэмнэригэр, конечно, олус элбэҕи ылаллар, бэйэлэр да билбэттэринэн диэххэ сөп, ону төрөппүттэр наһаа сөбүлүүллэр. Бастатан туран, оҕо манна үрдээх эппиэтинэстээх буолар. Бу киниэхэ бэриллибит, суруллубут үлэни хаҕалаата даҕаны тиһэҕэр тиэрдэригэр олох бэйэтэ төбөтүгэр оттон былаан оҥостор буоллаҕа дии. Уонна да бириэмэтин сатаан туһанар буолар. Ону ааһан буоллана бу олоххо-дьаһахха тыа олоҕор наадалаах били навыктар ылар буоллаҕа дии. 15 сыл устата Мандар кыһата күөрт күпсүйэр балта лыҥкыныыр ураты эйгэтигэр республика бары улууһун үөрэнээччилэрин түмтэ. Лааҕырга ылбыт билин улаатахпа туһалыы айаныбын. Тоҕо этэр эр киһи бардын хатыахтаах. Бу тимир бу маһанан эмиэ уһаныы буолар, тимир эмиэ уһаныы буолар. Бартын чувствуйдуурга үөрэнэр буллаҕын дьэ. Онно манна үлэлииргэ, хайыырга, онно физическая нагрузка. Оҕо маннык мандар лааҕырга кэлэн эр киһи буолар. Быһах оҥоһооно буотах. Быһах курдук оҕо быһах тимирин курдук эттэнэн эриллэн-эриллэн эр киһи буолуохтаах. Чөркөөх орто оскуолатын баазатыгар үлэлээбит Умсулхан литературнай лааҕыр төрөөбүт тылга тапталы иҥэрэр, улуус кэрэ-бэлиэ миэстэлэринэн билиһиннэрэр сыаллаах. Лааҕыртан кынат үннэрэн тахсыбыт оҕолор ортолоругар биллэр бэйиэттэр, суруналыыстар, айар ыччат бааллар диэн 22 сыл устата лааҕыры салайбыт Оксана Андросова кэпсиир. Тааттаҕа литературнай лааҕыр олох наһаа үчүгэй, һирдээх, уоттаах, базалаах буолуон баҕарабын. Онон дьэ оннук кэм уолдьаста дии саныыбын. Онуттан билин үп-харчы кырыымчык дииллэр. Онуттан иҥнэн-толлон турбакка олох харахпар көрөбүн. Бу наһаа үчүгэй маннык базалаах, Таатта курдук кыраһыабай кэрэ айылҕалаах, биллэр-көстөр суруйааччылардаах сиргэ бары үөрэ-көтө кэлиэхтэрэ этэ дии саныыбын. Сардааналаах Ян быйыл сайын икки нэдиэлэ устата балааканан хонус сарлааҕарга сынньанан, чинчийэр үлэнэн дьарыктаммыттар. Төрөөбүт сирбит отун-маһын үөрэппиттэр, билигин ол билиилэрин научнай-практическай ааҕыыларга көмүскүүргэ бэлэмнэнэллэр. Миэхэ, например, темам Таатта үрэх ырааһын араас сирдэртэн ылан көрөбүт. Онно бу Ытык Күөлгэ тиийэн хайдах киттийэр эбитий или ырааһырар дутуга уларыйарый, ону бартан лабораторияҕа ыытабыт. Дэлби араас анализ ылан баран буорун ылабыт, уутун ылабыт, местныһын хаартыскаҕа түһэрэбит. Онно, например, тэтэрээппитигэр бу местность хайдаҕын үөрэппиппит, ханнык растениялар манна бааллар миин, ону бартан суруйабыт. Бу курдук ааспыт сайын 21 ол иһиттэн үс хонуктаах, үс балаакканан 15 күнүскү лааҕыр 996 оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийдэ. 63 оҕо дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө хамнас ааҕыста. Эһиил эмиэ социальнай партнердар өйөбүллэринэн биир бачча лааҕыр оҕо сынньалаҥын тэрийэрэ былааннанар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта.